kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngay. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Sigurado kayo kaden iti plano yung nga umakar iti pagnaudan, Ramel. Wananang, di kay matanagan. Tasaan ko abaybay anti anak yo, no iti lugar mi ti pagnaidan mi. Diyak kumakayat, ngamno kasta ti plano yo, awan maaram ita. No agnaad kami iti balay, asidag kami iti ospital nanang. Saan kami nga agbiyahe iti nasuro kamay sa nga oras, no kasta nga agpa-check up ni isang. Wan, maawatak ta para mo't iti apukok dayta nakkaw. Agyaman naklaunay ta maawatan nak nanang. Awan ti rumba nga pagyamana manakaw. Di kay matanagan, no saan kami abisi, umay kayon to pasyaren. Ay, dinalusam ka di tisigo na silid ni Ramel, Susana bakay. Nalpasin itaypay. Imawag ka di kan kano-kano nga umayta. Ay, matuloy da nga tainton bigat. Wen lakay, matuloy da kanaw. Ay, nukasta nga raod. Agali kamutin ay ti kamuti. Tapno adda maramananda. Wen, siyak ti makaamu lakay. Ay, mga lakan tumat lang itinatang. Tapno adda tinasustansya asidaan ni isang. Ay nawaw, ni isang payla ang mati pinanunot mo, saan ka aniramil nga anak ta? Na, siyempre, masikog ni isang amanugang ta. Apay pailaan nga agbalin nga iso na itakan ka. Mano abulan ayat asikog mo isang. Basit pa'y gayam ti tiyan mo. Talo abulan na nanang. No kasta nga raod, mabalin pa'y nga agtrabaho ka. Nanang. Ada ka di amom apagtrabaho am. Awan pa'y nga rod nanang. Ay nawaw, agbiro kamutan iti pag sideline nam Awan ti kwarta ama itulong mi kintatang yaw. Masapol nga agtrabaho ka tapno matulungam ti asawam. No agpas ngay ka, sigurado nga aggastos kayaw. Nanang. No masapol nga ag-sideline ka, kano masapol nga aglako ka iti street foods, di ta sangwanan tayaw, aramidam. Saan mo't amabalen nga ururayom laang ti iyawat ni Ramil King ka? Danggag kaw ti panagsasaom iti manugang taso sana. Ay nawaw, anya ko maitatinaw. Dakis aya no bagbaga akti manugang ta. Saan anasaya at tikas jaya panagsasaom kan kuha na bakit? Anya asaan anasaya at mga ibagbagam dita. Awam mo ti mading ensawang kuking kuana. Kaslang gaghanat kamot nga ben nga agtrabaho ni isang. Amumot akasangsang padala ang itayag sapa. Ay wen takasapulan dan tuti kwarta. Awan ti maitulong ta kadakwada. Isu arumbeng laeng nga agtrabaho da di babae. Tapno matulungan na nila kay na. Eh, kano saan damot nga agdaw-dawat kadata bakit? Saan pa'y ngam di mo amaw no anya ti mapasamak intun agpas ngay da di babae. Diyak kaya ti mautangan lakay. Hello nanang. Apay nga italaang asinong batam ti awag ko anak ko. Itay pa'y ngaw awagan ka. Pasensya kayo nanang. Naglabaak pa'y ngamin. Ay, kunaklakit din do anyamot ten tinapasamakan ka. Da kayo hukit dimot nanang. Okay aklaan ditoy. Sigurado ka kade nga okay ka lang dita anak ka. Nasayat ka di mo lang ti trato ti katugangam kan ka. Nanang. Ay, gayam. Planok ti aglako iti street foods. Ngam kurang ti kwarta nga iniggamak. Amangan ko nakno adapay mabalin amabulod di tananang.
Isupay ko maapagpuunak. Mano ayat ikasapula manakaw. Nayunan nyo laang iti 5,000 ti kwartak, nanang. Sige, numaalak ti sweldok, mangipawitak token ka. Agyaman naklaunay, nanang. Ag-text kayun to, no kasano. Adda ka day, tinapanunot mo a sideline mo, sika, isang. Aramidak timbagayo, nanang. Aglako akmat iti street foods. Kasta agdiskarte ka. Wen, nanang. Adda ti pagpunam. Adda igatang mo iti masapsapul mo. Adda, ngam kurang. Iso amang ipawit ni nanang ko. Okay nga raw. Ibagam nga agpawit adagaw, stap numarugyam matan ti aglakaw. Mayat ti aglakaw iti street foods, itata pa nag-iiskwila manan. Wen, nanang. Day tamat lang ang tinapanunot ko. Baga anak taw no maipawit na ti kwarta, ta isurok ti paggatangam iti paglutwam. Mayat tay package, umay dapay i-deliver dito balay. Nay, agarbis mo tan. Isirek mo pay dagiti bado tayaw. Wen, nanang. Agawaan tapno saan ang mabasa. Anyati ko nam isang? Aglako ka iti street foods dita sangwanan? Wen lakay. Ay, nawaw. Apay, kabaalam ka di? Wen lakay. Saan matkit di anadagsan at trabaho? Aguray ka man. Adda ka di igatang mo iti masapsapol mo. Awan pa'y ngamin sweldo kahit. Adda ipawit ni nanang ko. Urayak laang. Kahit naka-order ka di iti paglutuan? Ni nanang mo kano ti makaam mo. Adda ti amo na apaggatangan iti package lakay. Mayat nga rod ano kasta? Wen, di ka madanagan lakay. Kabailak mo't taglako. Awan ka di pa'y ni Ramel, Saan pa'y asimang pait lakay? ni isang ngay. At dan samot man ang tinangibaunam kinkwa na si Kasusana. Ay nawaw ka. Gaputaawan ang makitam dito'y balay. Adda-adagusan, tinangibauna kingkwana. Kasano, ket may saka matabaon na baon. Napan na sinabat ti kwarta nga inpawit ni nanang na. Ay ket kaano pa yan nagrubuat? Karubrubwat na laang itay. Apay aya asang kadamag mo. Apay, dakas ka di ay ati agsaludsod ba kahit? Damag ka ngamin adamag. Manungay ti inpawit ni nanang mo, isang. 5,000 nanang. Apay ka di? Mabalay nga utangak ti 2,000. Ah? Utangak pa'y man ti 2,000. Sukatak tumulaang. Di awanan ti igatang ko iti lakok nanang. Adda pa'y matinabati. Iyanay mulatan Ang Awanan tingam na. Ikan naki di iti 2,000. Adda tinapatag apangusarak iti kwarta ita. Di ka madanagan. Takas na kunak itayan. Sukatak tumula adagaws. Awan pa'y ti intarayak nga utang ko. O sige nanang. Kasta pautangan na, tasyak ti ina ti asawam, kan balay ko ti pagnanaedam. Nay, nagrugi ka mat gaya mo na naglako ba kay? Wen lakay. Incomplete ti gamit ko. Ngam okay laang. Ay, nawaw. Apa nga incomplete? Kunak man no package ti gatangan nyo kaninanang? Kuma, ngam saan mat anatuloy lakay. Ay, nawaw. Apa nga eh? Anya ti makagapo? Inutang ni nanang mo ti 2,000. Anya? Ni, apay mat ngayon pautang mo ti pagpuunam ko ma. Gaputa nagkulit ni nanang mo lakay. Jakmat kayat aguraan nak. Amangan no saan ko nga itad ti kayat na kat addan to ti maibaga na. Una yan ayan ni nanang. Anuan na nga tamat ay ti kwarta binulod na kan ka. Di balin lakay. Ni nanang mo mat dayjay. Ken na ko na namat abayadan na. Ngam no kanayo napatgam ti dawatan na. May ruwam lakit din ni nanang. Kisayak man ti lakom isang, Ah, makapangpanganak iti street foods. nangan kayo mat idikal man nanang. Kaya't kung arod man ng timangan, ay nawaw ka. Apay aya nga pilbilangam. O sige, agpili kayo no anya ti kayat yo dita. Aglisi ka nga rodin kasano ang makapili da tao kat naisali ka mo dita.
Awan pa'y mo customer mo. Aday tananang. Nawaya mo tan. Pasensya kayon. Dumandyan ka pa ijay. Nalipit latta. Sa anak nga umanay. Nay, mangmangan ka manan iti street food sika, Susana. Isumatan ti cravings ko lakay. Kahit binayadam ka di dayta. Masyapol pa'y aya. Ay, nawaw. San mat amabalin nga inaldaw alibriyam atin la ako ti manugang mao. Malugi mat ano inaldaw adawatam. Iso ka di nga imbagam kenkwana nga aglako iti street foods tapno at dadawatam. Manula ang batikang kanak. Wan gam na maornong mat ay kit ato dayta. Sapay na punpun no tamalukong. At tugaw ko di, takanan tatoy dinawak ko. Ay saanan, kukwam lang. Ay nawaw, di ka mamudita. Amok akayat mumulaang. Saanan, amagan pa inoan niya ti panunutan ti manugang ta. Naimbag kumamit ano binayadam ta inalam. Saan mat nga raw? No di mo kaya di saan laang. Kabaala mo nga ibuson. Kumusta kayon di tananang? Pasensya no itala ang anak kaawagak. Busy ak ngamin iti small business ko. Okay lang isang anak ko. Maawatan ka mo't. Kumusta mo't nga iti panaglakom iti street foods dita? Madisdismaya ak no daddo mananang. Anya ti pakadisdismaya manakaw. Kasanumak ngamin nanang, dawat adawat ti katugangak. Utang pa'y nga utang. Nay, apay ngay. Iso nga awanan ti maurnong, tayay ganan siya kumakit dawatin na mutan. Day tatirigat na ti agnegosyo. At dadagiti tattao at ikayat da ke libre. Wan nga rod nanang, planok matlaangan nga isardang ti panaglakok. Kaslaak agbambanog laang. Mano abulan mula ang anaglako anak ko. Dayta nga rod nanang, mano abulanan, ngem awan mo ti maurnong, kaslag bambanugak laang. Sika anak ko. Sika ti makamaw ng desisyon. Nagrigat mo't ngamin ti kastoy nanang. Saan laangan adawat yar aramidan ti katugangak. Bumulod pa yan iti kwarta, nang runa no amuna nga adda naglakwak. Ne, naliday ka mat isang bakit. Adda ka di parikaw. Kasano ngamin lakay, maluglugi akmat. Ay nawaw. Kunak man no adda ti customer mo. Adda, ngam kaslaawan ti maurur nung lakay. No daduma, basta mga lalaang ninanang itilakok, di namot bayadan. No maminsan, kisayan na ti koleksyon. Bumulod ko na ngam awan matin tagsubli. Okay lang ang kumano sagpaminsan, ngam saan mat. Ay, Ala, bayam. Kasaritak to ni nanang. Di nan sapay mo't binayadan ti 2,000 a binulod na kan ka. Saan pa'y lakay, ngamjak kayat ti gulo. Panagkunak kat may mayat no isardeng kulaangan ti panaglakok. Amangan no aga pa kami laang kananang mo. Ay nawaw, anyat orasan isang. Apay adi mo pa'y lainwar dagiti lakom ngay. Saan akon ngaglako nanang? Taapay. Isardeng kun ti panaglakok iti street foods nanang. Maluglugi akmat ngaminan. Maluglugi ka, winnaw. Sadot mula ang dayta. Talaga ang maluglugi ak nanang. Nagadulaki di arason mo. Di mula ang iba gano simmadot ka. Anya nga rudan ti aramidam ita. Agtugtugaw kalaangan dito'y balay. Ay, marurudak launa iti dayta nga isang. Ay nawaw. No di na kaya tiaglakaw. Di kan makibiyang. Saan mo't asikati mabandaw kan malugi? Wen angam sayang dayjay. Awan mo't lang serbina no malugi. Sayang ti bandawg. Weno, masayangan ka. Tawanan ti pangalam iti libre nga street foods. Naa, anyat pa nakitam kanyak. Rawat. Kesumay,
Minalam amang bangan ka iti street foods ala ko na. Agaman balaw, ibusimpay. Sus, naimbag kumamot ano agbayad ka. San mat alibre mat. Agbulod ka pa iti kwarta ken kuana ngem di mo matbayadan. Saan pa'y mo't anak singer? Na, gaputa di na kasiningir, di ka mat nagbayad. Ay na, agsingir man kan saan, agbayad ka lata at binulod mo, mate. Binulod mo, day ta kwarta. Agrubwat kami, nanang. Ay nawaw, kunak man no ni isang laang ti agawid, Ramel. Saan mo't amabalin nga isulaang ati agawid iti lugar da, nanang? Anya? Awan mo day ta iti saritaan tayo. Saan na masapol a pagsaritaan day tananang? No sa dino tayan ni isang, isumot tayan ko. Nang runa pa'y itatadandanin agpas nga iti asawak. Sigurado kayaon. Saan nga agbaloy ti kapanunutan yaw, anak? Saanen, nanang? Napagsaritaan min iti asawak ti maipapan iti day taabanag. Mala, agrubwat kamin. Tamangan numala daw kami pa'y iti biyahe, nanang. Ay awanan, pimanawan ni Ramil nga anak talakay. Simurutan iti dayjay nga isang. Kay siyempre asawa na nga rod ni isang. No apay nga min anak panunot day ta nga isang ti agawid. Gapaw tama dititratum ken kuana ditaw. Saan lang aday ta? Puskol rupa kapay. Di mo amo ti agbain iti manugang mo. Mano ti binulod mo a kwarta, ken lako na adi mo binaybayadan. Ay, kasano pa yan daytoy. Ay, may mayat matlang nga nagawid. Tapno sana na may stress. Amang ano may stress ken ka, katanya pa iti mapasama kiti sikog na. Ay nawaw, tabasol ko manay. Talaga matabasol mo. Basol mo matlang no apay nga imadayuda manan. Puskol rupa. Dayta kaming tigalad mo. Kita uray mo isa ka nagiti manugang mo. Awan ti mayat nga agnaid dito'y balay, takasta kamay. Ay na, agbalbaliw kan. Tano saan? Amangan no pati siya, ket panawan kan. Anya! Ay, nawaw! Agbalin tayo kuma apagwadan anaganak. Saan kat ada tayo pa'y ti mangidadanas kadagiti anak kan manugang tayo. Tulungan tayo kit di ida, tapno ag progreso ti biagda. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdungan. Paglinglingayan kapayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Una yan day ti asilpon. Nagkapsot lang arudan ti signal. Aghangpay lang mo't. Day. Anya ba na di pagpupungkutam di na pipina anak ka? Silpon mo magayab din ang gagwanay barsak. Makapasuron mo't nanang. Nagkapsot lang arudan ti signal na. Aghangpay lang mo't. Awanan na. Nadadaalan day ta. Sayang ti kwarta. Sino mo't ti saan amasuron no kastalaang nanang? Ay unay kabatan anak. Ano sama?
Kaano la ang idiginatang mo day ta cellphone? Iso nga aghahang takasta. Adalabas sit di mo nagustuhan, imbarsak mo adagusan. Di ipatirimaan ko manan. Ay na anak ko aya, di ka masayagan iti kwarta pagbanbanugan nyo iti asawam. Manula ang matiripir, nanang. Nangina ti repair ita. Nasursurok pa ingam ti presyo ti half kaban abagas tayaw. Itaman pa'y pipina ba kahit? Ay nawaw. Ti anya lakay. Itaman pa'y asan at ti cellphone mo ti dumdumugam. Wan ata awanan. Na, kasano nga awanan? Tinakaw da? Awanan ata yung barsak ko. Na per day. Na LCD. Ay, nawaw. Asino nga min ayatin ang ibaga nga ibarsak mo? Maasarak nga road. Ay, unay kan. Mano abulan laang da a cellphone ken ka. Ipa-repair kon token ko Mari Juliet. Ay, sos. Agpa-repair ka lagit nga rod adi na oras. No apay ngamin nga imbarsak mo Ala huston. Di naksirmunan. Isumot la ang asyak ti mga ipatarimaan. Mari Juliet! Mare! Ada ka kaday! Adaak, mare. Paumayan. Mabit lang. Anya ti masapol mo, mare pipina. Agri-prepare ka iti cellphone. Saan ka di maray? Ay, uwan, mare. Apay ka day? Ipa-repair ko man nga ro ti cellphone ko ana LCD maray. Ay, nawaw. Apay ana LCD ta cellphone mo, mare. Naananumat? Imbarsak ko Maasarak nga men. Tanudad duma ket aghang pa yun. Nakapsot lang nga ro dun ti signal. Aghang pay. Ay, unay kan, mare. Para day talaang, ibarsak mo adagusan. Kastaak nga road maray. Sikapay ti makaamo amang tarimaan maray. Ay, sumrag ka pa'y atag kapita, mare. Saanan maray? Inyag ko lang ti cellphone ko. Ala aktulat tanumalpas mo. Ano samla ang ata awan ti pang down payment ko ita. Bayadak tula ang numaripir mon. O sige, sanak nga agdawat iti down payment. Ngam umay mo to alaan adagos, Nay, ni pipina mo't dayay anak ka. Apay adi mo mo't pinagkape. Hindi na kayat tatang. Inyag na lang ti cellphone nga ipa-repair na. Ay, nawaw. Ay, kano ka anon sa laang aginatang na ti cellphone na? No sanak nga agbidot, 5 abulan lang tinapalabas, tatang. Apay aya, anya ti dadaal na. Aghahang, ken na LCD, tatang. Ay, nawaw, sayang mart. Kasanumad nga min. No nakapsot ti signal, wano aghang kat ibarsak na adagos. Ay, day talang tirigat na. Saan ang masayangan iti kwarta na? Ay naku nampay, tatang. Sayang ti kwarta no may barbarsak laang dagiti gamit. No kasta kumaa, ket kontrolan na mo iten at ibagina. Jakman amo iti dayjay ako marik, tatang. Sa dinaw tinagapwa pipina anak, itay payasap sa puulan ka. Di mo ba't ko nangagpakada kasakbay arumwar ka? Iti ayad da Mari Juliet nanang. No kasta, impa-repair mau tinadadaal a cellphone mau. Wen nanang, kapilitan tanay. Maikawa mat da tao no kasta nga awan ti cellphone. Mano nga iti binayadam. Awan pay nanang. Nakisarita ak iti kumarek nga agbayad akto no matarimaan na ti cellphone ko. Ay unay kan anak. Inton sumarunaw, kontrolem ngamin ti bagem. Saan kasta nga ibarsak mo ti gamit? No kasta maasar ka. Hay nalpasan nanang. Uray sirmunan dak. Saan metten a maisubli tinapasama ken. Ibagbagak lang. Tapno inton sumarunaw kat di mo ulitin anak ko. Narigat ano kasta ka na yon. Sayang ti kwarta kunak manay. Kumusta nga iba kay? Natarimaan ka di, tinadadail a cellphone mo. Jak mo lakay. Ay, nawaw. Apay adi mo mo. Nakitam aya anapanak iti ayan da Mari Juliet. Common sense mo't alakay. Ni, kitno idi pa'y napalabas sa Sabado nga impatarimaan mo dayjay.
mapan mo kitain Tama nga nun nalpas mo taon. Ay, kita akto, pipino lakay. Ay, nawaw. Anya kitaan mo't pipina bakit? Ay, basta. Mapan kunto alaan no kwa. Ay, ket mapan mo alaen adagos nalpasan. Ang mga nuadamit pangusaranda iti ibayad mo. Makauray ka mamut, pipino. Inabak mo pa ni Marie Juliet mo. Si putam man no lumabas ni Pipino iti paraangan tayo, tatang. Nay, apay ni Pipinaw, anak kaw. Pakibagayo ken kwa na, nga umay alaan ni Mari Pipina ti cellphone na. Ay, nawaw. Hindi pa'y napalabas alawas anatarimaan ti cellphone na. Wan nga rod, tatang. Nabayag matan, ngam di namat umay alaanan. Ay, amang ano nalipatan na. Imposible mat tatang. Cellphone day tan tatang. Malipatan na kit din. No kasta, apay ngay nga raw adi na umay alain. Day tatijak am mo. Kasapulak matan ti bayad na. Isupay ko maamay gatang iti supply a mausar no addamanan umay agpa-repair. Alabay am. Baga akto nga raw ni Pipinaw no makita ka lumabas iti paraangan tayo, anak kaw. Ay, mabiit man lang Pipinaw baraw. Ay, apay tata. Adda ka din napatag nga ibagayaw. Ay, natarimaan na di cellphone ni Bakit Mau. Pakibagam tuban, taumay namit alaan dito'y balay ti cellphone da. Ne, una yan day dya pipina. Hindi pa'y napalabas nga aldaw nga ibagbagakin ko nga umay nakitaan tata. Ay, awan ba't nga imbay. Urayan kami ni Juliet ti bayad na. Tay supay ka no amay gatang iti supplies a mausar, no addamanan ti umayag pa-repair. Ala, di kay madanagan tata. Ibaon ko ti asawak. Ay, agyaman na klaunay Pipino Baraw. Ay, tata, pasensya kayo Kung naklakit di no nakisarita kin ni Marie Juliet. Saan pa'y mo't gayam? Naimbaglangan, tanaranaan ka dito'y paradaan, Mari Pipina. Ah? Ay, kwa Marie Juliet. Sa dino ti papanam, Kwa ngamin, adala na patag-anapan ko ginatang Mare. tay cellphone mo kay Mare. Kaano nga laam? Ay, pasensya kan Mare. Ngam awan pa'y ngamin ti kwartak ita. Ada na patag-anang igastusak. Anya nga rod ti plano, Mare. Kasapulak mati kwarta ita. Inton katapusan Mare. No maalak ti tangdan ko, agdiritso ak idibalayo. Siguradom laang, Mare. Diyak kaya ti ma-stress kunak manan. Wen, di ka madanagan. Saan kumot nga itarayan dayta? Ay nawaw, kita man ta cellphone mo bakit? Apay ka di aya? Kita kunak. Kita amlaan. Saan amasapol nga igamam? Ne, gimatang ka iti baro a cellphone mo? Dakas ka de, no kayat ko ti gumatang iti baraw. Ay nawaw, kat jaim patarimaan mo nga a cellphone mo kini Marie Juliet. Diyak pa'y nga ron na ala. No planong gayam ti gumatang iti baro. Di mo kuman impatarimaan dayay, tapno sana sayang ti bannog ti kumarim. No kayat mo, di sikat ti mapan mangala. Na, ano kuma? Kadyak mat amo ti mangusar iti touchscreen na cellphone? No kasta nga rod, agulimag kan. Man nakibiyang kalaunay mo. Anya ti kayat asawan da ito'y aresibo, Pipina. Nangalaan nyo iti day tananang. Kano kay waray dya salas. Resibo ti ginatang ko a cellphone ta iniggaman nyo nanang. Anya? Gimatang kay ti baro a cellphone mo. Idi kalman pa'y ati agsapan nanang. Di yun nakita aya. Ay, nawaw. Kasano nga iti cellphone nga impatarimaan mo iti kumarem. Diyak pa'y nga rod na ala. Nabayagan day jay, anak ko. Idulin pa'y laang ni Marie Juliet Naa, panunutam mapiman ti gastos ken bannog na, tapno laang matarimaan day jay a cellphone. No planom gayam ti gumatang iti baraw, di mulat tako man impatarimaan day jay a cellphone. Baka pirwisyo ka laang iti pada mataaw. Ay nawaw, naka-online mo ti
Facebook ni Mari Pipina, tatang. Ay kasano ko maama ka online, kadi na pa'y inala ti cellphone na. Wen nga ron, tatang. Ay, ma-stress ka mang kitkita iti dayta cellphone. Ay, nabayag ba't tinday ta cellphone na? Amangan no gimatang kit di iti baro a cellphone na. Dayta ti santay nga amaw. Ala, ipadas mo akong takain, tapno amaw no anya ti aramidam. Ay, nagrigat nga ta ti aguray iti awan. Wen nga ron, tatang. Anwak ngay matday no di na alaan. Iso nga rod akasaritam, anak ko. Mari Juliet? Anya tir aramidam dito balay? Di mon ilemang, Mare. Nakita kong ti kabarbaro a cellphone mo. Ay, kwa, Mare. Siya kung tinangyag iti cellphone nga impatarimaan mo. Tadi mo sa masango ti mapanmangalay jabalay. Awan ti ibayad ko kung ka, Mare. Ay nawaw, adaing gatang mo iti baro a cellphone mo? Sa ita, ibagam nga awan pagbayad mo? Anwag nga ito'y cellphone mo, Mare. Saan mat amabalin nga itad ko, ta saan ka pa'y mata nakabayad? Makauray ka mat, ah? Di ko nam kanyak idikat katapusan, Mare. Nabayag ka nagururayak, ngam awan ka mat nagpakpakita. Mano a katapusanan tinapalabas, Mare? No kastagayam a planong ti gumatang iti baro, di mo kuman impatarimaan ti cellphone mo kanyak, Mare. No di ka makauray, di ilakom iti sa balay, anya kumanga ita. Anya? Ay, talaga mat dayjay apipina, tatang. Ay, nawaw. Kunak no itid mo ta cellphone na. Saan natuloy tawan mo't ibayad na, tatang? No utangan na, awan lat amok, tatang. Utang kalimutan tumanan no kwa. Ay kit anya nga ron ti planom ita anak ko. No di na kayat nga alaan, ilako kon, tatang. Ne. Mga no agreklamo anak ko. Isumat tinang ibaga, ano sa anak ang makauray, ilakok laangan. Saan mo mabalin nga agur, uray aklatan iti awan, tatang. Ay, sa bagay Agsapulak iti bayer, tatang. Agurom day dya tao. Nagrigat akasarsarita. Isupay kit din ti makaungat. Sa din no tinagnaam, lakay, Iti ayan da tatalito. Apay ka day. at dangatan ni Mari Juliet ijay. Ay, nakitak mo titay. At day jay. Apay ka day. Mapan ko alaan ti cellphone ko. Oo. Itaman pa'y analagip mo si Kapipina. Idi pa'y nga ibagbagakin ka amapan mo alaan. Nalipatak nga road, at dagayam dagiti ladawan ko anak kasib ijay. Kasapulak dagijay aladawan lakay. No di na pa'y nailako Anya? Ay saan na mabalin nga ilako na dayjay? Anya asaan amabalin, ket si kakanumati ng ibaga nga ilako na no saan amakauray. Da kayo pa'y lang ti makaamo dito'y balay, nanang. Ay nawaw, sa di naman ng ti papanamanak ka, kas lagdardaras ka, mate. Iti ayan da Mari Juliet, nanang. Mapan ko alaan ti cellphone ko. Nailako ng samatan. Nailako? Asino mati nang ilakwan na ngay? Day ti jakamaw. Saan na mabalin nga ilako na daji a cellphone? Kasano nga rudan dagiti ladawan ko ana isave ijay. Si kakano matinang ibaga nga ilako na. Ita, samatan ti magbagam. Kalokwan ti kasta pipina. Anya ti araramidam dito'y balay, Mari Pipina. Umay ko alaan ti cellphone ko, Mare. At to'y ti bayad ko. Ay nawaw, naladaw kan, Mare. Anyat kayat mo asawan? Awanan nailako kon ti cellphone mo. Ay nawaw! Asino tinang ibagakin ka nga ilakom dayjay? Isumat ti bagam kanyak, iti napanak iti balayo. Kasanon ngay nga maalak dagiti ladawan ko iti dayjay a cellphone. Ay na, Mare. Mano abulan ang nagururayak? Mano abulan ang nagpaspasensya ak, Mare? Ngam agpatangken kamat ngamin? Ay saan ang mabalin ti kasta? Ipabarangay ka talaga. Ay okay lang, Mare. Di ka madanagan, tanay record ko tinagsaritaan tayo di napanak iti balayo. Ay awanan. Inla ko nan ti cellphone ko.
Sapay na patagdagi a picture kanyak. Basol mo matlaeng ah. Ay, saan ang mabalin ti kastoy ang mapaspasamak? Ipabarangay ko dahit Juliet. Ay nawaw. Bagim laang ti ibabain mo no kastapay laang mati aramidem. Piling ka mat. Nalipatam samat ani Mari Juliet tinagrabyadom. Kat, kasta nga rudan. Agul uli makaklangan. No naamuan ni Kapitan, ano mano abulan a nagpatangkin ka, uray sang kaibaga ni Mari Juliet amapan mo alaan ti cellphone mo. Sus, amangan no si kapay ti mabaliktad. Ay na, No siyak ti sika, di mon ipilit ti mapan ije barangay hall. Amangan kunak no si kapay ti bagbagaan ni Kapitan ijay. Inton sumarunong amin, agtungpal ka iti saritaan. Aramidem, no anya ti responsibilidad mo iti padam a tao. Tapno awan riri. Ay, nawaw! No nakitulak ka, agtungpal ka. Aramidem ti responsibilidad mo, tapno awan to ti pakaibabainam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo padganmi adungdungan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Kasangay mo't gayam ni nanang inton umay asabado, iyan lakay. Wan bakit? Anyangay ti plano yo. Agluto tayo kadi, wano agpakater tayo laangan. Jak pa'y nakasarita ni Sheila, no anya ti plano da kan nanang. Okay nga rod. No bilang man takayat ni nanang nga agluto tayo, tumulong akto lakay. Sigurado ang maragsakan da bakit? Sapay la kumaa, uray nagkalay sata. Kan uray may sa abubong laang ti pagnanaadan tayo, kat mariknak ngamin asabali ti trato ni nanang mo kanya. Aganos ka pailaan bakit? Dumtang to ti panawan, ang makaamiris ni nanang. Wan lakay, aramidak ti kabaalak, tapno maaklon nak para kan ka. Kasangay mo inton Sabado, nanang. Anya ti kayat mo? Agluto tayo kadi? Wano agpakater tayo laangan? Agloto tayo laangay, tapno makatipid tayo, anak ko. Sige. Ibagak to kini Mary Jane. Kaya't nakano ti tumulong nga agluto, nanang. Ay kwa, mabiit man gayam ta panunutak anaimbag. Kasla may mayak gayam no agpakater tayo laangay. Saan tay amarigatan unay? Ay, nawaw. Kay bagbagayo lang itay nga agluto tayo. Tapno makatipid tayo. Imbagak lang at tumulong ni bakit ko. Nagbaliw mo tinadagos ti kapanunutan nyo. Napanunot ko nga raw nga ado ti maaramed no agluto tayo paylaang anak ko. Tapno makapagbanding kayo matlaang iti manugang yun, nanang. Pe, uray sa anay. Asino ti mayat ang makibanding iti dayta ang Mary Jane ngay. Anyat ko nam, nanang. Ay kwa. Basta, agpakater tayo lang nga intap numalpasan ti saritaan. Hello, Lexe, nakong. Nakawang kayo man, Auntie Jackie. Kumusta ka, nakong? Nasaya at mat, Auntie. Da kayo ngay. Kumusta kayo matandita? Nasaya atak mo laang, nakong. Imawagak laang, taada ti kayat ko nga ibagaking ka. Anyat ibagayo, Auntie. Asidaglaang matibalay ni. Kasangay ko inton umay asaba daw. Imbitaan ka kuma.
Saan ka mo siguro abisay? Saan matkit di, ante? Umay kanto nabayag saan taan nakapagsarita. Anya ti kayat yung regalo, ante? Saan mo't masapol nga dati regalok basang tinapatag kanya ket makaumay ka iti espesyal nga aldaw kaw. Iso na lang, taang mga no adda may ibagat ti asawa ni iyan, ante. Ay nawaw, awanan ti bibiyang ni Mary Jane. Saan mo nga iso ti agdesisyon no asino ti imbitado iti kasangay ko? Asino ti kinasarita yo iti cellphone yo, nanang? Ay kwa sila, anak kaw. Husto ka di tinangag ko? Boses ni Lexi dayjay. Ni Lexi nga ex ni Manong iyan. Ay wan, anya ko maita. Ay nawaw. Apay nga inawagan nyo pa ilang dayjay babae, nanang. Dakis ayano imbitaak ti ex ni Manong mo iti kasangay kaw. Ay, anyan tulangan ti Marik na ni Manang Mary Jane no may pailang ti ex ni Manong dito'y balay. Ay nawaw, saan tayon aparikot dayta sila? Adamutin kinkwa na ano agpaapik daw. Pangaasi yun, nanang. Di kay agar-aramid iti banag apakasakitan tinakam ti manugang yo. Iti pa'y nga imbagaking ka aniliksi ti kayat ko ang manugangan. Saan kat adayta ang Mary Jane? Wen ngam ni Mary Jane tay ayatan ni Manong iyan. Isungarot niya isutin kalay sana. No apay ngamin anapuskol ti panagrup-rupa dayta a babae. Ipili na mo ti bagina iti pamilya tayo. Okay ka lang ka di, Manang Mary Jane? Okay, aklaan sila ading ko. Iti kasta alangam, ang muklatan asaan ka nga okay, Manang. Nunang mo tinagsaritaan mi itay ka ni Nanang, di ka una agpaapik tuwad. Maawatak ading ko. Di ka madanagan, ta ni Nanang laang matikas jay. No siyak nga ipag mo, maaklon ka mat para ka ni Manong ko. Agraman dagiti kabagyan mi. Suportado dati relasyon nyo ka ni Manong. Agyaman nak launa yading ko. Agyaman nak tanasaya at kalatakan niya. Wen ta iso ti maiparbang, Manang. Sa maysa, sa anak akas ka ni Nanang asaan ang makarik na. Wen gayam. At dain pa deliver ko a pizza dito'y balay. Itulod dan to inton madamdama. I-receive mo ton Manang. Merienda tayo dayjay. At dalabiit pa panak. Ay na, parang siya ka naklaunay ang makakita king Lexi nakaw. Happy birthday, Auntie Jackie. Agyaman nakaw. Regalo para kada kayo, Auntie. Ay nawaw, agyaman nakmanan. Awan anyaman na, Auntie. Adumat gayam ti bisita yo. Wan, tidak duma kabagyan may. Tidak duma gagayam may. Ayun gayam, Auntie. Agkalaysa kami itinubyok itaatawan. Imbitado kayo. Anya? Anya ti kunam? Makiasawa ka matay? Unanti, kalugaran tayong matlaang. No kasta, makiasawa ka gayaman. Unanti, bumakad mo tanda tao. Ditan pagsaritaan ti maipapan iti dayta abanag. Ag picture tamang ki dinakkom tapno adaman ipos ko iti Facebook ko. Anya ti aramidan day ta Alexi dito'y balay, Sheila. Hay, jakman amo ni Nanang, Manong. No kasta. Ni Nanang tinangimbitar kan ko, ana? Wen, Manong. Ay, una yun ni Nanang. Di na pa'y matimbagbagga kanyak. Ay na, amumot ni Nanang. Saan amaw awatan ti ugali na? Nakitam ka diti inpos na iti Facebook? Ha? Anya ti post na? Ladawan da iti ex mo, Manong. Na, talaga mo't ni Nanang Talaga di na panpanunutan ti Marik na ti manugang na. Ang sana bale, mangipusang tumat iti picture may kanimanang inton madamdama. Uwan man ading ko. Tulungan nakman. Wen Manong. Wen Manong. Di ka madanagan. At daak lang itilikodan nyo kanimanang Mary Jane. Ag-selfie taman mat, Manang Mary Jane. Ha? Ag-picture ta, tapno at damat i-post ko iti Facebook. Ay nawaw, nakababain matirupa. Kat no nagpintas kang tupay, Manang. Wanangam. Ay sus, ala, umay kakit din. Umisam ka, tagbilangak, Manang. 1, 2,
3. Mabalinan day tading ko. May sapay ama nang. Tapno adamat picture mo iti Facebook ko. Oh, atoy. Sika mo ti manghigam iti cellphone ko manang. Syakto ti mangimay day. Itagkan tulangan. Anyat umay mo ibaga manong miraw. Nag-post ka kanumat iti Facebook mo. Selfie iti ex ti anak mo, Jackie, ading kao. Dayjay ka day. Apay matakas ta, Jackie. Panunutan mo't atirik na ti manugang mo. Ay nawaw. Kasanaw kot saan mo't ang makarik na dayjay a babae. Uray anya ti aramidag. Di nalatamarik na asaan nga iso ti type ko ang manugangan. Nasaya at tao ni Mary Jane, kabagis. Nasaya at ano nasaya at? Basta siya, jak kayat dayjay a babae para kini iyan. Ay unay kan. Aklo na mo na ni Mary Jane kan iyan, di para iti tunggal may sa. Damag ko kat makiasawa mo ni Lexi kan makoy akalugaran tayo. No siyak ti sika, panawanan tapno liklikam da di ababae. Irespetum ka ti mat ti mariklik na ti manugang mo. No sika ti adday ti sitwasyon na, sigurado masaktan ka ba? Banday di amiro dito'y balay, sila. No umay manan, di mo paspastrakan. Nalawag ka day. Ay nawaw. Apay ni Uncle Miro, nanang. Basta, jak magustuhan ti kas di apa nagsasauna kanyak. Anyat inbaga naya kada kayo. Saanan ang masapul ang maamuam. Basta no imbagak abanday di atao dito'y balay. Ban a talaga. Di mo paspastrakan na awan ti imbagak apastrakan. Jak kayat ang makita ti panagrup-rupa na dito'y balay. Naimbangal daw yung Uncle Miro. Ay, sikamat gaya mo sila kaanakan. Wan Uncle. Inmayak, tadaman tiket ko am amuan Uncle. Ay nawaw. Anya day ta kaanakan. Anya ti inbagayo kanina nang idi na minsan. Apay akas taunay tigura na kada kayo. Ban kayo kanupa ije balay. Ay na, imbagaklang mat nga respeto natin manugang na. At kung kami di nakakita iti impos na a picture na iti ex ni manong mo. Agraraman ko na atan tupay kinkuha na. Saan ko lang nga imbaga. Tamangan numasaktan tirik na na. Ay, isumat lagayam anasakit tinagam na kada kayo Uncle. Kinurik tayo matgayam. Uwan na, tatalaga mo ta sana na saya tikas diyang araramidan na. Napili launay iti manugang. Awanan iyan anak ko. Ay nawaw, andyan kaya tiyo asawa nanang. Ti babae akayat ko ang manugangan. Manugang matan ti sa balay. Unay kayo nanang. Nileksi manan ngamin ti pampanunutan nyo. Nabayagan ang nag-break kami iti dayjay a babae nanang. Mamin ano ka di ngamin aya nga ibagak kada kayo. Asaan nga iso ti kayat ko ang maasawa. Isyo nga rod mati kayat ko ang manugangan. Saan ang mabalin nanang? Adamat ni Mary Jane ang manugang nyo. Nasingpet, kinaanos pa'y dayjay. Saan ko a type ni Mary Jane para king kaanak ko? Ay nanang. Awanan ti maaramidan nyo. Uray pa yan niya ti bagbagayo. Ni Mary Jane at talaga ti kayat ko. Iso nga irespeto yung kumamot jay tao akas manugang yo. Naa, anya ti aramidam dito'y balay si Camiro. Asino tinang pastraking ka? Ni sila kabagis. Adalay padamag ko kin kakabagis. Ay nawaw, anya malanday ta? Dumngag ka na saya at tanapatig ti ibagakan ka. Ay kaibagang marudan ano anya day ta? Amum ka di ani Lexi kayat mo ang manugangan ide. Kat makiap-apay ti katugangan na ita. Anya? Tunggal lumabas aki di paraangan da. Kat agbinbinog kaw da kan katugangan na. Pugno ka day? Wan, adumot lang ti mangibagbaga asadot kanu nga mindayay a babae. Baribar kanu pa iti panagsungsungbat na iti katugangan na. Isu akas na. Kanayon da nga agapa. Pag nanaadanda ngayon ita. Agapang da kanu iti sentro. Tasaan mo tinakayat ni katugangan na ngag naadda di balay da.
Oh, makitam na ita. Numanugang lang ti saritaan. Nagasat ka kini Mary Jane. Ngamen, uray dakes ka kenkwan. Ket awan ti dakes nga insawang naken ka. Ay nawaw, apay adi kay makaisom di tananang. Apay, naklaat kayo kadi itiin baga ni Uncle Miro? Ay, Siyak kumati mangibaga kada kayo. Ngam inununaan nakmat ngamin ni Uncle Miro. jak laim pagarop akas jay gayam ti ugali na. Ket no adu ti mangibagbaga ama di ti trato na iti katugangan na nanang. Isuda ti makinanaed iti katugangan na. Ngam feeling dunya pay lang ijay. Naimbaglaangan ata saan akas ta ti ugali ni Mary Jane. Ay, adayo mat ananang. Adayo anasingsingpet ken naan-anos ni Manang Mary Jane ngem nilexi nga ex ni Manong iyan. Pagyamanam iti Diyos ta nailisi ka nanang. Wan nga rod anak ko. No dayjay siguro Alexi na asawa ni Manong. Ay, awan lat amo ko nanang. Ang mga no inal daw mat nga agbinbinnuggaw kayo dita paraangan tayo. Nalpas ka diti pa naglaba, Mary Jane, anak ko. Nalpasan nanang, apay ka de. Ay, agmirinda ta nga rodon ah. Ha? Ada inling ta asaba. Isu ti merjinda enta. Agtugaw ka. Ay, agyaman naklaunay nanang. Pasensya ka no, dakas dagitiin sawsawang ko idi kalabas, anak ko. Tinapatag kat nagbalbaliw kayo nanang. Wan, naamiris ko dagiti bidot ko. Pasensya ka manin ah. Ne, dananang kan manang mo mategkap kape iti kusina sila. Wan Manong, inayaban ni nanang ni Manang Mary Jane. Ay, nawaw. Itamang pay. Panag ko na kat naamiris matan ni nanang dagiti bidot na Manong. Nadamag na ngamin ti inaramid ti ex mo iti katugangan na. Nasaya at mat nga rod no nakaamirisin ni nanang. Saanan nga isupay apaka-estresan ni manang mo? Wan nga rod Manong. Saan lang aday ta? Indilit matlaangan ni nanang dagiti inpopos na iti Facebook. Kita amin ton madamdama. Agpusto day ta iti ladawan da ka ni Manang Mary Jane. Nakitak a nag-selfie da itay kan. Nakitak ti inpost mo iti Facebook mo nanang. Ah, picture making ni Mary Jane. Wan, italaang mat anang ipus ka iti kasya a picture nanang. Wan nga rod anak ko. Idi kumapay gayam. Naka-ameris kayo mat siguro nanang. Wan anak ko. Naamiris ko ang nagasatak gayam kini manang mo a Mary Jane. Ngamen, uray na minsan sa andak pa'y abinastos. Kunaktumat kada kayo nanang. Nasingpet a talaga ni Manang Mary Jane. Blessing in disguise matlaang nga isuti na asawa ni Manong iyan. Nakunampay anak ko. Manipod ita, agbali na ko na anasaya at iti manugang ko. Ay, rumbang laang nanang. Irespeto yo ni Manang Mary Jane. Takas makita yumat. Nadalos ti panagpuspuso na. Ken dakkel ti respeto na kada kayo akatugangan na. Saan akas iti daduma dita? Ay, nawaw! Di ka agpilpili iti manugang. No asino ti ayayatan ti anak mo, irespeto kan itratom iti nasayaat. Naragragsak matlang ti unag ti pagtaengan, no akinaawatan ti agkatugangan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw!
Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaammo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Sika nga'y maray. Awan ti planaw nga umutang manan. No siyak, agutang akon iti sa balay. Tapno sa andak nga amam mo maray. Makita man pa'y marimilding. Adapay nga minti utang ko ajak na bayadan. Nagutangam maray. Taga sintro maray. Di na ammo ti maipapan kadagiti utang ko ide. Iso anang tudmut adagos. Uray awan ti garantor ko maray. Ay nawaw. Ni sir ta sumungad maray. Iso day ta ti motor ana iparada iti opisina na idi nagrelease ket. Paglamang kan maray. Siya akong ti makaam mo sumango ko ni sir. Anya nga iti ibagam maray. Sika maray. Anya ti kayat mao nga ibagak. Ibagam ang nagakarak iti pagnanaudan maray. Ibagam asaan ta a close. One. Saan nga tama amuan ni manang mo maray? Saan? Di na amamo ni manang. Si Kanti makaamo asumango kini sir. One. Alay, agawa am nga rudan ti aglamang maray. Naibaga-bigat yo, ma'am. Hey, kastamot ka na kayaw, sir. Anya ti masapul yaw, sir. Adda ka din ni Ma'am Risa. Risa? Asino day ta, Risa? Ni Ma'am Risa Bestre, ma'am. Ah, tay sigod ang nagabang dito'y, sir. Ay, hindi pa'y napalabas abulan ang nagakarda. Oh, sa di no tinagakaranda, ma'am. Adda nga bin utang na di na pa'y nabayadan. Diyak makuntakan. Ay, day tati Jack sigurado, sir. Saan ko nga bin-close day jay? Tadayo matlaang dito'y. Kasta ka di, ma'am. Ay, awanan na, sir. Marigatan kayo namang sapul kan kuana. Ay, wan nga rod, ma'am. Talaga narigat agpautang itapanawon. Pimanawan ti loko maray. Agyaman aklaon na iking kamaray. Wala, tanalaingak nga agdrama, maray. Namati adagos ti loko maray. Bumawi kan tumat kanya ka, maray. Tulungan ka iti nakautangam. Syakmat ti tulungam, maray. Anya ti maitulong ko kin kamaray. Ada ti pagutangak, maray. Planok at balay mo ti address ko. No ti address mi nga min ti usarak, sigurado amaamuan nila kay ko. Ammo mo de dyan, maray. Kontrabida ka na yawn. Sige maray. Siyak ti makaamaw. Di mo kasabulan ti garantor maray. Ay, saan, maray? Anya ngay mati ibagak no ada umay dito'y balay maray. Ibaga man nag-migrate ak ije Canada, maray. Tapno di na kon birukan, no bilang man tapalpak man na, hindi pa nagbayad ka. Lumabasak man, Maririsa. Ay nawaw, mayat ta isling bag mo amaray. Sa dino ti papanam. Kapilitan na, maray. Release ko ita, maray. Ay nawaw, congrats amaray. Adda ti gastusem no kasarti ka anakak. Ay, naku nampay, maray. Planok ti agpakulay iti buok ko. No adda ti kwarta, apay kit din asaan maray. Ay, panag ko na, maray. Anya nga, iti kulay may bagay kanya. Tay sigud latan amaray. Ay, okay, maray. Agpakulay ak narod manayin. Agpariban ka mo, maray, tanay. Rimwar man ang tikulot abok mo. Uwan maray, inton Lunes ti appointment ko. Panawan ka pa'y nga rod, maray. Alaak pa'y ti release ko. Kan ipakulay ko matlaang ang tibok ko. Asino di limabas, puldula kay. Ni Milding bakat, apay ka day. Ay nawaw, ni Milding day aya. Sigurado ka nga iso ti limabas lakay. Wen bakat, apay ka di aya. Nukasta, impakulay naman na ti buok na. Wen. Siguro, karirilis la ang tilinding na. Kastamot a kanayaw, basta ag-release na bakat. Kanayaw nga ipakulay na tibuok na. Di daw mga umutang dagita at tao.
Ay, isumot din atin na kairuwa banda. Ay, awanan ti bibiyang tayo, di ta ba nagbakait? Inton kuan, adaman ng timang sapul kadakwada. Ay, parikot dan aday tabakait. Mala, kita amkit ditiin saang mo ngay napawi. Magano nagburakan day jay. Ada akong lakay. Ay, nawaw. Nagpakulay kamot manan ni tibok mo si Kamilding. Anyat makunam lakay. Bagay ko mat siguro niya. Oh, jakamukan ka. Imutang ka manan, iso nga dati pinagpakulay mo? Unay ka matensil mo. Nagpakulay lang itibuok. Utang adagusan. Anyat amok ngay, kat may sakamot nga utangera. Kalay sa tikasinsin ni Mari Risa into numayalawas. Iso nagpakulayak, tapno napintasak maijay Oh, nagadunga amom si Kamilding. Oh, day tatijak magkayatken ka. Di mo amo ti mga presyar kadagiti simple abanag. Ha? Di ta ka manlangan. Ay, nawaw. Kumusta kan Mari Mildeng? Di ka maimay idikalman. Wala, tamangan ko nak maagungat nila kay kumare. Iso nag-rest day akpay iti may saal daw. Una yan taris day, Mari. Anya kami nang ti isuot ta iti kalay sa tikasinsin mo, mare. Aggaw tamad. Saanan, Mari? Tay simple abistida laangan. Sa taag boats. Ay, awan ti boots ko, mare. Agam sige, gumatang ak tumad tapno daramata. Kastoy abots ti gatangan, Mari. Ayan na, mare. Kastoy, Mari, kita Ay, nawaw. Nagngato magtitakong na, maray. Mayat ti kastoy abots, Mari. Sigurado ang maibagay kin kano kwa. Itay pa nga agriring ti cellphone mo, Mari. Masarak nga kut Maririsa. Asino day taya? Asino kumapay? Tay nakautangak Ang mga noog singiran, Mari. Kaano lang idimuta nga? Anya ti saritaan nyo aya. Kasano ti panagbayad mo? Weekly, mare. Ngam adak mo ditoy. Kasano amay tulod ko ti bayad ka? Ay, siyak lang ti masa. Talaga nga i-block ko dahito yung tao. Anyat ko na, Mare. In-block mo ti number tinagutangam? Moon, mare. Marurudak iti dahito tao. Di mo makauruuray. Kasano ngayon ang makontak na ka, Mare? Ay, kaparikot naman ta na, mare. Kasano no umay dito'y balay? Di ibagam no niya tinagsaritaan tayo di, mare. Naskin nga i-block ko. Tama nga no mayra na nga umawag. Nadak e balay ka mangag nila kay ikaw. Sa bagay, Mare. Sapay pasikreto lang ngay mutang ak, mare. No umay dito'y balay, ibagak nga rod ang nag-migrate kayo di Canada, Mare. Wen mare, stick to old plan lata. Sige, Mare. Siyak to ti makaam mo. No adda umay dito'y balay. Masapul a bumawi akin ka. Tadakkel mo tinaitulong mo kanyak idi, Mare. Adda ti sumungad. Amangan no isudaytan ti nakautangan ni Mari Milding. Naimbagag sa mayo, ma'am. Anya ti masapul yo, ma'am. Ada ka din ni Madam Mildeng. Kasaritak ko, ma. Ay nawaw. Naladaw kayon, ma'am. Ha? Anyat kayat mo asawan, ma'am? Awanan da Milding dito'y, ma'am. Anya? Sa dino tinapananda? Anya nga oras ti pa nagsublida? Saan dan nga agsubli dito'y? Nag-migrate dan ije Canada. Iso nga inlako dato'y balay da kanyak. Anya ka diti mabalin na makontak? Ay, awan Saan kami ngamin aklos iti day di Milding? Jak ammo no anya ti Facebook na. Mala, agyaman naklaunay, ma'am. Ibagak to iti boss me. Nakitak ang naggapo ka iti ayan darisa, madam. Ay, nana. Sapsapulot ni Madam Milding. Nag-migrate na magaya man iti Canada. Ay nawaw, nag-migrate ije Canada, kunam, ma'am. Isumati ko na tinakasaritak, nana. Inulbudan na kalaang day ta arisa, ma'am. Saan adita ti balay ni Milding?
Ah, anya? Saan mo laang apudno ang nag-migrate da? Anya? Iskam laang dagita nga agkumari, ma'am. Ugali dan ti agulbaw, ti agpadada nga utangira. Isurok laangan kada kayo ti balay da mildeng. Saan ang nasayaat nga ilumlumangan da dagiti nakautangan da? Ay, agyaman naklaunay, nana. Sino jay kinasaritam tunyang bakit? Ma'am ko namatkan ko na. Nakautangan ni mildeng dayjay lakay. Ah, anya? Talaga dagitang agkumare. Ugali dan ti agulbaw. Saan lang aday ta? Ilumanganda pa yun ti nakautangan da. Anya ti imbaga jay babae kan kaya. Ti ko na ni Risa ken ma'am, nag-migrate kano da mildeng ije Canada. Ay nawaw. Kano limabas ni Milding dito balay iti kalman. No di ka agraraman da gita alakay. Kundi utang da, awang gayam ibayad da. Iyaw awan da mo tipada da ataaw. Ay, adan to ti aldaw da bakay. Kumusta kayon, ma'am? Ah, ma'am? Kasla naklat kayo nakakita kanyak, ma'am. Di yu siguro namnamaan ang mabirukak ti husto abalayo. Ay, anya ti aramidan nyo ditaw eh. Anya pa'y kumamam. Imayak tagsingirak. In black nakmat ngamen. Kwa, ma'am. Nasken nga agbayad ka. Tano di mo kayat. Agpatulong ak iti kapitan nyo. Kwa, okay laang ka day no kagudwa laang ti utang ka ti bayadak, ma'am. Itay kurang, bayadak tao into no mayabulan. Siguradum lang ang maitid mo. Uwan, ma'am, di kay madanagan. Agdiskarte ak iti bayad ko kada kayaw. Unay kan bakit? Mangibabain ka mo't? Nag-migrate mo't nga ipagbagam? Ha? Anyat kayat mo asawan silmaw? Kinasarita nak ni Nana Tunyang ay nawaw ka. No kasta. Nigayam na natunyang tinangisuro iti balay. Talaga man nakibiyang dayta bakit? Husto laeng ti inaramid ni Nana Tunyang. Deserve mo. Utangera kayo ngamin, iti kumarim. Agpada kayo pa nga ulpod. Ilimlimangan nyo dagiti nakautangan nyo. Agsagana day dya bakit? Hey, sikati agsagana. Amangan no adda pa'y kit diti umay agsingir inton matamdama. Basol day dya bakit Dadailan naman ti diskarte me. Hey, saan ama iparbeng ti kasta diskarteyo niya? Pakaisagmakan yun to dayta iti kumarim. Masarak, Maririsa. Ay nawaw, anyat parikot, Mari Mildeng. Nabirukan mo ti mutangak ti balay mi, Mari. Anya? Kasano ang napasamak dayta? Kaimbagak mat ang nag-migrate kayo di Canada, Mari. Kasano, katada mo man nakibiyang bakit? Sino abakit ni nakibiyang, Mari? Ni Nana Tunyang. Iso tinangisuro iti balay mi, Mari. Anya? Talaga mat dayta abakit Dayta arud, Mari. Imbis makalusot da tao, awanan i-booking na matan. Kasano nga rudon dayta, Mari? Di, nagbayad ka. Ay, kapilitan Mari. Adapay udek abayadak into no may alawas. Awanan kayo matitibayin na natunyang. Ay nawaw, anya ti basol ko king ka, mildeng. Bakbakatan kayo lang arudan. Kastapay lang matiugali yaw. Naa, Agraman utang ti sabali a tao, pakibiyangan yaw. nasakit tinakamaw ta insurok ti balayaw. Pabida kay launay nga main. Amaw, saan anasaya at ti kastangar aramidin yaw iti kumarem. Ilang mga niyo matpi mandagiti nakautangan yaw. Mas daawak ta full support pa iti kumarem. Apay, umapal kayo, tawan kumari yaw akas iti kumare. Sa bagay, agpada kayaw nga agkumaray. Agpada kayaw nga utangira. Isu akan kanunungan yaw ti dakas nga aramid ti tunggal may siya. Agbalbaliw kayaw mildeng. No awan nga min tinamnamaan nyo nga pagbayad yaw, isardeng yaw ti umutang.
Nakaidasar na ka, o niti pangkaldawan ta ato yang bakay. Umayan lakay. Nangagmumot siguro dayjay. No awanan ti ibagam, panawan kan. Saan lang nga itati aldaw? Addan to aldaw yaw. Di ka agungot kanyak tapag sayaatan yung mula ang iti kumarem ti inaramid ko. Anya ti imbaga ni nanatong nyangken ka. Pagsayatan mi kanong tinaramid na. Husto, mat. Bakit? Ay nawaw, anya ti pagsayatan mi jay silmaw. Unay kan bakit? Amirisem ngamin anaim baga. Jack amaw. Nasaya at ti kasta nga inaramid ni nanatonyang. Iti kasta, agnakem kayo iti kumarem apadam nga utangera. Ay nawaw! Ay, nawaw! Nusika tinagkamali, dumngag ka iti pamagbaga. Di ka agong unget wenno gumurgura, tapara matlang iti pagsayaatam ti ibagbagadaken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.